Ie. Ti'n gofyn i gwachio ffilmiau'n seiliedig ar gemau gyda'r dwytha? Ydw, na diwrnod gwaethaf mywyd i. A fi di bod i rhyl. O. Wel, ti'n mysio gwachio mwy o'n nhw ta? O, na. Na. Just na. Daf, mae yna griw camera yma'n barod. O, ffaff. Yn ffilm cyntaf ni heno, Mortal Kombat. O, Mortal Kombat. O ddim yn glasur, ond oedd e'n bach o hwyl camp diniwed. O, na fwynhau hwn. Na. Dim yr un cyntaf yn y gyfres. Yr ailyn. Mortal Kombat Annihilation. Bach o hwyl? Na, di. Na, dim o gwbl. Does o ddim build-up yn y ffilm ei hun, felly pam dylwn ni roed un i chi. Mae'r baddies yn troi fyny, yn bug wrth y byd, a dyn ni'n ateb, cicio'r crap allan nhw siŵr iawn. O ran y ser mawr yn y ffilm, di'r boi nath actio'r tad yn Dexter yn cyfri? Na, ser yn fwy ar ffilm yw'r CGI. Na! Oh well, o le bod ganddyn ni dialog top-notch i'n cysuro ni. That tattoo, I've seen it before. On a robot and a woman. They both tried to kill me. Oh, Jesus. Ond ma' na, coelwch neu beidio, un peth da am y ffilm. Mortal Kombat. Wel, o le ydys dim ffilm gwaith na hwn, yn wedi wedi seilio ar beat-em-up. Street Fighter. Mae'ch holl ffefrynnau o'r gemau i gyd yma, fel y newyddiadurwr Chun-Li, Balrog y dyn camera, a'r gwyddonydd Dal Sim. Na, hang on, ma' hwnna'n wrong. Oedd y sgriptydd mor obsessed efo cynnwys bob un cymeriad, nath o ddim stopio i gysidro a ddylio nhw. Ond chwarae teg, o le bod nhw wedi cael cymeriad bison yn iawn. All I want to do is to create the perfect genetic soldier. Gewch chi ddim mwy soldeb cymleth yma, mae hwnna'n sicr. It sucks. These guys are good guys. Like us. Ac mewn ffilm o'r enw Street Fighter, mae yna lot fawr iawn o seithi gynnau. Ond os da chi eisiau gwachod ffilm efo Jean-Claude Van Damme a Kylie Minogue ynddo fo, ddim yn gallu penderfynu pa un, dwi'n ama dos na ddim dewis gwell na hwn. Wel, oedd hwnna mor effernol a beth o'n i'n disgwyl. A mae sy'n palette cleanser fi'n meddwl. Be am ffilm fantasy? Efo John Rhys Davies ynddo fo? Am foi bach diniwad o'r wlad yn crwydro'r byd efo ffrindiau yn ymladd orcs ac ymerawdwr drwg. Lord of the Rings? Yeah. Oh, hang on. Na. In the name of the king. Felly, ser hwn, Gimli, Hellboy. Give me the chicken. Ray Liotta wedi toddi, rhywun sy'n edrych lot fawr iawn fel Burt Reynolds, Shaggy o Scooby-Doo, ac Jason Statham. Wedi ei gyfarwyddo gan ein hen ffrind Uwe Boll, y cyfarwyddwr gweitha yn y byd, wedi seilio ar y gemau Dungeon Siege. Dwi'n meddwl oedd o just eisiau gwneud i Lord of the Rings ei hun, sti. Yeah, well, Tolkien he ain't. When men build lives from honest toil. Courage never fails. Dwi'n neud dim sens. I'll be proud to have you fight by my side, so that I might keep an eye on you. Na, hwnna. When men build lives from honest toil. Courage never fails. Dal ddim yn neud dim sens. Fysa ni'n licio deitha chi sy'n mae hwnna'n gorffan, ond oedd o'n para 2 awr. Tua awr a 59 munud yn ormod. Felly... Wel, na ni, llwyth o ffilmi arall i gwneud, a mae yna gymaint mwy o ddewis. Hitman... Ni ddim yn neud o'n eto. Tomb Raider 1 a 2. Ni ddim yn neud o'n eto. Tekken. Ni ddim yn neud o'n eto. Doom. Ni ddim yn neud o'n eto. House of the Dead. Ni ddim yn neud o'n eto. Super Mario Brothers. Da ni ddim yn neud o'n eto.